Potret Chika, anak Katon Bagaskara yang pertama jarang tersorot media. Chika yang bernama lengkap Chika Putri Bagaskara ini merupakan anak dari pernikahan Katon dengan Monica Trimei Suciati. Pernikahan tersebut berakhir hanya dalam kurun waktu 3 tahun. Kemudian Katon Bagaskara menikah dengan Ira Wibowo yang secara otomatis menjadi ibu sambung bagi Chika. Kendati bukan anak dan ibu kandung, hubungan keduanya sangat baik sampai sekarang. Bahkan Chika juga kerap membagikan momen bersama ibu sambungnya itu di media sosial. Penasaran seperti apa? Menurut Chika, Ira Wibowo adalah perempuan yang berjiwa petualang dan benar-benar bisa pergi sendiri kemana saja. Mama itu bisa pergi sendiri kemanapun. Bike riding, concert watching, beach walking, hiking, you name it, tulisnya. Ia pun selalu peduli kepada kesehatan mamanya itu. Darah kelahiran tahun 1993 ini rupanya mewarisi sang ayah dari wajahnya. Sangat mirip Katon Bagaskara, kan? Tak hanya parasnya yang mirip sang ayah, Chika Putri Bagaskara juga menuruni bakat seni Katon. Ia pun menjajal dunia tarik suara. Hingga kini ia sudah menyanyikan 2 single yang berjudul Go To Sleep Song dan Merepi. Tak seperti seorang selebgram atau influencer, Chika terhitung jarang mengunggah foto diri di Instagram. Media sosialnya itu banyak berisi draft lagu, film yang ia sukai, sampai foto-foto random. Dalam potret Chika anak Katon Bagaskara ini, ada seorang pria di belakangnya. Rupanya pria itu adalah seorang komika bernama Duto Triaji. Rupanya Chika pernah tampil dengan kacamata. Wajahnya pun tampak semakin menawan saat mengenakan kacamata. Nah, itu dia potret Chika anak Katon Bagaskara yang jarang tersorot. Sudah pernah mendengarkan lagunya?